Lakhain Korapho, Nilip MSC constituency ke parlo, Chokyola Ahawaralong, Jongpha, Rengma Rongpen, Sarihuti, Borpung Tarapung Kacheleng Atowar Arialong, World Environment Day Arni Pachetondunsi, Asonason Thengpi aklim ke Ajaimek, Pichun Pon. Nilip Ahawaralong Thengpi aklim ke Pon, Chokyola Police Station along Pen Chengsi, Jongpha, Rengma Rong, Sarihuti, Borpung Tarapung Kacheleng Atowar Suding Thengpi aklim ke Padopon lo Laso Ajaimek ke Padopon North Eastern Silonijan Forest Range ECF Chronopteron Society Against Anti-Social Activities Amaipu Mirjing Rongpi Dihin Chunbang Elibert Kiso Karbi Unemployed Youth Association Amaipu Mosesterone Karbi Students Association AIKSU UKYA Lapen Bogijan Account Submit Officer William Terang Lapen Ari Sangho Tum Kadukawi Chilang Pet Pensi Thengpi aklim ke Asai Misen Pen Ding Ponlo Lapuson Chilang Pet Pensai ke Klem Pon ke Pini Hanlo ke Chengsi Apong Loputa Chithan Ponsi Chinido Halapu Social Against Anti-Social Activists Amai Pumir Jeng Rongpi Inut Rat Atum Akisodet Ahut Mekri Meglang ke Pohut Anta Kaike dak kirap ke Pajirdun Aning ke me Abangpu Uta Pachini Pon Perangkia Thengno Lam Theke Jai Pon ke Nilip Ahawaralong Kidu Kisung ke Podo An Atum Apan Chirap Chitodun Nang Thengpi Lapen Nilip Ahawaralong ke Paching Thorji Apan Kadukawe Chirap Rapet Ben Lapen Thengpi aklim ke Echot Kalira Kadukawe Arat Atumta Thengpi ke Phangno Inton Ra Alira Cham ke me Aphan Lapen Thengpi Jongsi Ave Lepute Tirthe Monit Atum Rengun E Puke Ilitum Kadukawe Ta Chini Pamela Si Thengpi Aphan Inghonangji Puta Than Pachini Ponchu Son Bensi Kimisenji Ma Pansi Tumasong Kadukawe Song Tum Bensin Ki Chithan Bensi Aso Teng Si Wang Bom Nam Bompo Lapen Prejam Asai doan sitami tum non ke wang jer ni pen ke klempon rapet pu ni tum song dorom ji pupe jing room pen si tum klem dam pon pu lage non pini pen ke pang cheng polo non ke wang jer ni pen Koilamati pen Samson Inti Karbing Long Life